Aallartippugut. Naalakkersuisut ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinissaannut tamassi maanna najuuttusi tikilluaritsi aammalu isiginnaarutikkut tusarnaarutikkullu najuuttusi tikilluaritsi. Ullumikkut januaarip ulluata 26-ani maannikorfaqatigaara naalakkersuisoq Nivi Olsen. Marluullutalu saqqummiussiumaarpugut qulequtaqartussaq nalorninartumik inissisimanitsinni isumassuineq taamatullu atugarissaarnerput. Aallartippallaartinnatali nuannersumik nipilersukkamik tusartitassaqarpugut. Inuiaqatigiinni ilisimaneqarluartut Johannes aamma Pipaluk Berthelsen erinnamik appisimaalaaqaassapput, ullumikkullu inissisimanitsinninnut tulluartitaminnik appinnissaminnik toqqagaqarnikuupput, neriuppugullu nipaa ajornani erinarsorlutik appisimaassasut. Kingorna Nivi Olsenilu marluulluta saqqummiussassagut saqqummiukkumaarpagut, taamatullu tusagassiortunut apeqquteqartitsinissatsinnut periarfissiiumaarluta. Tikilluaqquitsi, tikilluaritsilu ilissi Johannes aammalu Pipaluk Berthelsen. Takanna. Uummatit ingerlasoq kassuttoqillit ilunni. Mingutsinneqarnani pinngortitaavoq assannitsivinni. Soorlu imeq minguilluni qaqqamikkuuttoq. Assissaqanngitsumik minguissuseqartoq. Inuuneq atoqquneqartoq kanaartaligaavoq. Immersugassarivallu nammineq illit. Aqqutit allanngorarput ullut tamaasa. Unammilligassanik pissanganartunik pillit. Assigiinngeqaammi tamarmi. Imassaqaqaalli immerukkit. Assanninneq aallavigaarput tamatta inuusuut. Paasiniartuagassaasoq ullut tamaasa. Paasinngisaasarpoq aamma inuusunit taanna. Tappilliortitsisarluni aqqummi maani. Assigiinngeqaammi tamarmi. Imassaqaqaalli immerukkit. Assigiinngeqaammi tamarmi. Imassaqaqaalli immerukkit. Qujanarujussuaq Johannes aammalu Pipaluk Berthelsen erinnamut nuannerluinnartumut. Qulequtarisatsinnut uteqqissuugut. Tassa Nunatta siunissaa nunarsuaq tamakkerlugu ulluni makkunani oqallisigineqarnerujussuaq pinngitsoqarata sunnerteqqavaatigut. Inuusuttavut, utoqqartavut, innarluutilittortavut, aammalu tassa nunatsinni tamaavitta eqqorneqaatigaarput piffit makku. Taamaammat immitsinnut pisariaqarpugut, ingammillu timikkut tarnikkullu innarluutillit, immikkut tapersersorneqarnissamik isumassorneqarnissamillu pisariaqartitsisortagut paarilluartariaqarpagut. Inuiaqatigiinnut innarluutillit pisortat illuutaanukariaannaanngitsortaqarput. Inuit innarluutillit, innarluuteqanngitsut assigalugit pisortat illuutaanukariaannaasinnaasariaqarput. Pisortat kikkunnut tamanut ingerlassissutaanni ilaanissamut periarfissaqarnissaat, napparsimavimmukartinneqarnissaat, peqqissaaviliartinneqarnissaat, paasissutissinneqartarnissaat, attaviginninneriarnissaat upalungaarsimanermullu peqataatinneqarnissaat qulakkeerissallugu pingaaruteqarpoq. Innuttaasut tarnikkut innarluutillit ilimaginngisamik pisunik paasinninnissamut qaangiiniarnissamullu immikkut tapersersorneqarnissamik ikiorneqarnissamillu pisariaqartitsisoqartarsinnaasarput. Tappiitsortavut, sakkortuumik isigiarsortavut, tusilartortavullu paasissutissiilluarnissaat atassuteqariaannaanissaалlu qulakkeerneqassooq. Kalerrisaarutit appissagaluarpat inuit innarluutillit kisermaat attavigineqarnissaat qulakkeerneqassooq. Angerlarsimaffimmi ikiortit, ikiorfartortit allallu isumaginninnermi suliallit inuit innarluutillit angerlarsimaffinnukartartut ikiukiortortartussallu sullitaat ingammik najummasimatillutik tapersersorneqarluartutut misigisimaqqullugit ilinniarsimasuunissaat qulakkeertariaqarparput. Kommunit inunnut innarluutilinnut sullivinneersunik piginnaanngorsaaleruttorput. Kommunini marlunni 2025-ni immikkut ittumik piginnaanngorsaalereersimavugut. Kommuninilu sinnerini pingasuusuni ukiup massumap 2026 ingerlanerani aamma piginnaanngorsaaqqitsissaavugut. Tamatuma saniatigut kommunit sullivinneereersut nittartakkakkut attaveqaatitigut qaammatit tamaasa ataqatigiissarneqartarpoq, suleqatigiinneqaninneq qulakkeerumallugu. Tassanilu inunnik innarluutilinnik sullissinerup pitsaasuunissaa anguniarlugu. Nunatsinni ajornartoornermik soorlu coronavirusip tuniluutileruttornerani ilungersuatitsillunilu assingusumik ittumik aatsaat nalaataqalinnginnerput ulluni makkunani nalorninartorsiorfiusumi najummasimanartuusunilu eqqaamallaqqunaqaaq. Taamanikkummi ilungersuanerput anigorluarparput. Ilaatigut ikorfartoqatigiilluarnitsinni, oqartussat peqqussutaanik malinninnitsigut, uippallernatalu ikioqatigiinnerput nukigalugu anigorsimavarput. Maanna killiffipput qanoq naggaserneqarumaarnersoq arlaannaataluunniit ilisimanngilara. Aammalu siulittuutigisinna- Coronavirusip tuniluutileruttornerani erseqqissumik oqariartuuteqarnikuuvugut. Immissinnut qanillattornaveersaassasugut. Massakkullu Naalakkersuisuniit piffissami matumani pingaarnertut oqaatigisassarput unaavoq, ataatsimoorta. Ullumikkut kajumissaaritigerusutaaq tassaavoq soorlu taamanikkut coronavirus tuniluutileruttornerani ikioqatigiinnitsitulli iliortariaqartugut. Oqartussallu taamanikkut peqqussutaanik malinninnitsitulli iliornissatsinnik. Jo det vigtige råd fra denne tid. Vi bevarer roen. Vi passer på hinanden. Vi følger myndighedernes anbefalinger. Som det også var tilfældet under coronaviruspandemien, er det grønlandske sundhedsvæsen beredt og tilgængeligt døgnet rundt. Sundhedsvæsenet følger udviklingen og relevante anbefalinger fra beredskabsmyndighederne og arbejder løbende med at sikre en robust organisation. I en tid, hvor der foregår mange ting, som vi ikke kan kontrollere, og hvor vi igennem meget lang tid har været udsat for et stort psykologisk pres, er det yderst vigtigt at passe på vores mentale sundhed. Det kan vi gøre ved at fokusere på de ting, som vi rent faktisk kan kontrollere, og de ting, som vi kan handle på. Vi kan hver især kontrollere på disse. Det er for eksempel, hvor vi passer på hinanden, hvordan vi passer på hinanden, og hvordan vi møder andre, og hvor ofte vi ser nyheder. Det kan vi selv styre, og hvilke nyhedskilder vi vælger. Og ikke mindst, hvordan vi tilrettelægger vores dagligdag og fritid. Det er vigtigt, at vi passer på vores nære relationer, og at vi bevarer roen. Det gælder særligt i forhold til vores børn, som mærker alt, hvad der foregår, og som gerne efterligner os voksne. I en usikker tid som denne betyder det også meget, når en medborger, som man ikke kender, sender en venlig blik og et smil. Det styrker sammenholdet, og følelsen af sammenhold giver ro og styrke. Lad os derfor være ekstra opmærksom på hinanden, både i og uden for familien, blandt andre mennesker. Jeg kan i øvrigt fortælle, at Innuttaasut Peqqissusiannik Ilisimatusarfik, altså Center for Folkesundhed i Grønland, arbejder på at igangsætte en tillægsundersøgelse til befolkningsundersøgelsen om mental sundhed og trivsel i en tid, hvor vores befolkning er under et helt ekstraordinært pres. Nyhederne kører døgnet rundt, og hele tiden er der noget nyt at forholde sig til. Vi oplever en stor interesse fra verdenspressen. Det mærker vi alle sammen. Det er vigtigt, at vi vælger at få vores nyhederne fra etablerede og troværdige kilder, som for eksempel vores nationale medier. Det er også vigtigt at være opmærksom på, at der er rigtig mange opslag på Facebook og andre sociale medier, som kommer fra mere eller mindre troværdige kilder. Og der er mange kommentarer, som hverken er konstruktive eller respektfulde. Og man skal være opmærksom på alt disse for at have en god mental sundhed. Det er helt ok. Ja, faktisk kan det være en rigtig god idé at slukke for de sociale medier. Jeg vil opfordre til, at man passer på sit mentale helbred ved at være bevidst om, hvilke nyhedskilder man vælger, og ved bevidst at tage nogle nyhedspauser. For eksempel at lægge mobiltelefonen væk og gå en tur. Det er rigtig sundt og godt for sindet at komme ud i vores smukke natur og lade tankerne kredse om noget andet end dagens nyheder. Simasatta, aallutissallugit nuannarisatta, suliannaarisartakkalu ukkatarinerisigut immitsinnut qaappaaraluta pisariaqartitagut ukkataritigit. Piffissami matumani najuummasimanitsinni nakussassaatigisatsinnik nuannaarutigisatsinnillu ukkataqarnissarput aatsaat taama pingaaruteqartigaaq. Inuiaat kalaaliusugut nukittoqalutalu sanilliunneqarsinnaanngitsumik piginnaaneqarlutalu naleqartitatsinnik pingaartitsisuuvugut. Eqqarsartaatikkut suut sunnerneqaatigilluartarnerigut aamma timikkut tarnikkut anersaakkullu. Suut peqqinnerulersissutiginerigut ilisimatuussutsikkut misissuisoqarneratigut paasineqareernikuupput. Tamakku ulluinnarni nalinginnaasuni puigunnginnissaa pisariaqarpoq. Ingammik ulluni makkunani ilungersornitsinni. Taamaammat timikkut tarnikkullu peqqissutsit annertoqutigisartakkasi pisarnermit ukkatarinerunissaanut aamma kajumissaarusuppassi. Taakkulu assersuutitut tassaapput ilaqutserineq, qanigisanik ilagisaqarneq, oqaatsitsinnik atuineq, kulturitsinnik atuineq, ataatsimoornerput, kalaalimernik neeqatigiinneq, pinngortitamillu atuineq. Taamaammat ilaqutseriniarlutalu ataatsimoornerusa allanillu soorlu erinarsornermik nipilersuutitalinnik aamma tusarnaarnermik igaasa nunatsinneersut atorlugit mamartunik nerisassiornermik neeqatigiinnissamullu ukkatarinninnermik taavalu pinngortitami kusanaqisumik qasuernartumik aamma tunisisartumut alianaarsaaqatigiilluta pisuttuaqatigiinnissarput ulluni makkunani aamma puigussanngilarput. Kalaallit Inuiattut pingaartitagut sutigut tamatigut nakussassaatigissavarput, ataqatigiinnerulissutigisartakkagullu avataaniit piffissami matumani kimigiiserfigineqarnitsinni attatiinnarnissaa pingaaruteqarpoq. Taamaalilluta aamma inuttut tarnikkut anersaakkullu nukittunerunissartinnut kaammattuutit uku annikikkaluit saqqummiutereerlugit oqaaseqaatissakka tullii Nivi Olsenimut tunniuppakka. Nivi, takanna. Qujanaq. Qujanarlu. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisutut oqaatsinik annissassaqarpunga. Taakkua naalakkersuisuni suliatut pingaartutut isigisagut, tassa meerartarpassuaqaratta najortitsinnik, najukkatsinnik, angerlarsimaffitsinni qanoq meeqqat toqqissillutik inuunissaannut ulluni makkunani atukkatsinni ingerlariaatsinik oqaaseqalaassuunga. Nalunngilara meerartagut angajoqqaatut uaguusoq nalunnginnerpaagigut meeqqagut pissusaat qanorlu tigusisarnerat. Taamaammat eqqaamaqquarput meeqqamiit meeqqamut pissutsit aammalu oqaloqatiginneriaatsit assigiinngissinnaammata. Taamaakkaluartoq naatsorsuutigilluinnarpara pissutsit imaattut nalaannikuunngisaannaratsigit aamma angajoqqaaqassasoq nalornisunik. Nalornisunik meeraq qanoq annertutigisumik oqaluttuunneqassanersoq. Aamma nalornisunik pissutsit oqaluttuarinaveersaarneqassanersut immaqaluunniit unneqqarilluta meeqqatsinnut angutissanerugut pissutsit qanoq ilungersunartigineri. Taakkulu eqqarsaatigalugit Naalakkersuisuni suliaqarsimavugut inersimasut akornanni periutsit assigiinngitsut apuunneqarsinnaasut meeqqanut eqqarsaatigalugit. Imaappoq Naalakkersuisuninngaanniit innersuussutigivarput meerartagut najornerani oqaaseqannginnermiik oqaaseqarnissaq pingaarneruvoq. Peqqutigerpiarlugu meerartatta inersimasutut angerlarsimanitsinni ilagineranilu eqqarsaatigut nipituumik oqaatiginngikkaluarutsigilluunniit taakkuummata pikkorinnerpaat qanoq innitsinnik tappiffiginnittut. Nalunngilaat ernumassuteqarutta, nalunngilaat ersigutta inersimasutut. Sunaluunniit toqqortorsinnaanngilarput meeqqamut misigissutsinnut tunngagaangata. Taamaammat pingaartorujorujussuuvoq Naalakkersuisuninngaanniit oqaatigissallugu meeraq isertuaffiginagu unneqqariffigisariaqarparput. Taamatut oqareerluta pingaartorujorujussuuvoq meeqqap ukiui killiffia paasinnittaasaalu angajoqqaatut nammineq nalilersussallugu. Uani pingaaruteqarmat suna tamaviat meeqqamut apuunneqassanngitsoq nalilersoqqissaartariaqarippullu pingaarnersiuilluta suut tulluartuunersut meeqqamut apuutissallugit. Nassuiaaneq qanoq annertutigissava? Meeqqap toqqissisimanissaa qamanermioriinnaavissuarput. Takusinnaavarput meeraq qaarsillalerpat, taava aamma tusarnaassuarput naammatsippoq. Aamma ukiuinut tunngasut assersuutigalugu meeraq mikisunnguusimappat pisariaqanngilaq suna tamaviat nassuiaatissallugu tusagassiutini pisut allallu. Tulluussaanissaq pingaartorujorujussuuvoq. Taava inersimasutut pingaarnerpaaq iliuuserisinnaasarput angerlarsimaffitsinni ulluinnarni toqqissisimasumik meeqqallu alliartornerani ukiui malillugit assigiiaakannersumik inuuneqarnissaq. Suna tamarmi ullormiit ullormut ullutsinni naatsorsuutissaanngitsumik ilaatigut tusagassiunneqarsinnaanerit eqqarsaatigalugit pingaartorujorujussuuvoq meeraq assigiiaakannersumik ulluinnarni ingerlanneqarpata. Neriffiit assersuutigalugu innartarfiit aammalu anaana ataatalu aammalu angajoqqaat kisimiittunut assigiiaakannersumik ullut ingerlannissaat. Taanna innersuussutigineqarpoq. Taava Naalakkersuisuninngaanniit angajoqqaat kisimeeqqunagit aamma angajoqqaat nalorniseqqunagit innersuussutit Paarisa Facebookiani, TikTokikkut aammalu Instagramikkut quppernerisigut takusinnaavasi. Naalakkersuisut Facebookikkut quppernerani videoliaq ajornartorsiorfimmi tapersersuineq pillugu siunnersuuteqartoq aamma siammarterneqalereerpoq. UNICEF-iminngaanniit uku quppersarangaaranngui marluk sineriak tamaat pajuttuiffigalugu aallartipparput. Pilersuisumi aaneqarsinnaajumaarput nammineq pigalugit angerlarsimaffimmi takusinnaaneqarniassammat aamma qupperarlugu internetti kisimi aallaaviginagu sakkussaqarniassammata angajoqqaat. Ilaatigut uani innersuussani una tungujortunnguaq quppersagaq meeqqamut pissuserineqarsinnaasut nassuiaatigineqarsinnaasut qanorlu toqqissisimatitsinissamut imaqarput. Soorunalimi kalaallisut allaqqapput. Aamma tunuani qallunaatoortai ilaalluni. Taava aappaa una orangeaq tassaavoq inersimasunut ajornartoorfimmi piareersimaffigisassat assigiinngitsut tassani paasissutissiissutigineqarput kalaallisut aamma qallunaatut allaqqapput. Taakkualu sinerissami agguaanneqassapput, pilersuisumi oqareernittut aaneqarsinnaajumaarput, aammalu nittartakkakkut piareersarneqarput, ilaalu siammarterneqalereerlutik. Taamaammat Naalakkersuisuni oqaatsit taakku meeqqanut anngussassat, meerartalinnut angajoqqaanut anngussassat anngukkusuppakka. Aammalu eqqarsaatigilluarisiuk ataatsimoornissinni, ataatsimoortarnitsinni, oqaatsit suut atornerlugit eqqarsaatigilluaqqullugu meeqqat tusaaneranni. Aammalu Anna oqarneratuut paasissutissarpassuit ullut tamaviisa nuannerpallaanngitsut ulluni makkunani nalaateqqavagut. Taamaammat Anna oqarneratuut kissaatiginarpoq nutaarsiassarpassuit imaanginnavittoqamilaariarlugit meeraq issiaqatigalugu, filmeqatigalugu, pinnguaqatigilaarlugu arlaannillu nuannarisassinnik sammisaqaqatigissagissi Naalakkersuisuninngaanniit innersuussutigivarput. Taamatut meeqqanut tunngasuni oqaaseqareerlunga Annamut ingerlateqqissuara, kingornalu ilinniarfeqarfinnut tunngasut tikilaarumaarpakka. Nivi, qujanaq. Saqqummiussassara ataatsikkut tamarmi saqqummiutereeriarakku oqaaseq ilinnut tunniuteqqiinnassavara. Okay. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Massakkut ilinniartitaanermi tunngasut upalungaarsimanermut piareersarsimasagut saqqummiutilaassavakka. Ilinniarfinni toqqissisimanissaq pingaartorujorujussuuvoq. Ilinniartuuterpassuaqarpugut, nuna tamakkerlugu nunallu avataani ilinniartut massakkoqqissaaq 3500-upput. Taamaammat ilinniartut amerlaqaat. Aamma takorloorsinnaavarput Naalakkersuisuninngaanniit ilinniartut nunatta avataaniittut qanoq ulluni makkunani eqqarsaatersuuteqarnersut. Soorunami aamma nunami maani ilinniarfiit piareersarfigisimavagut. Upalungaarsimanissat assigiinngitsut ingerlappagut toqqissisimatitsiumalluta. Ilinniarfiit tamaviisa piareersaateqarfigivagut pisoqarnerani ajornartoorfinnilu suut pissutsit atorneqassanersut. Aammalu ulluni makkunani ilinniartut ilinniarfimminni toqqissisimanissaat angorusullugu periutsit assigiiaartut ilinniarfinni ingerlanneqarnissaat siammarterlutigit. Ilinniarfinni pisortat tamarmik suliakkerneqarnikuupput tamakkiisumillu assigiiaartumillu nuna tamaat ilinniartut ilinniagartik ingerlatiinnassallugu aqqutissat pitsaanerpaat atorniarlugit, ilinniarfinni aqutsisut ingerlatitsillattaassapput, katersuunnerit naatsorsuutigineqassapput aamma ataatsimoortitsinerit oqaasertaliinerillu oqaloqatigiinnerillu aamma ingerlanneqassallutik. Taakkua pingaartorujorujussuupput aamma immaqa ilinniartoqarfinni apeqqutit assigiinngitsorpassuit akissutisineqarsinnaanngitsut ullumikkut atuupput. Efterskolertuutillit, efterskolini meerartagut aamma ikinngitsut Danmarkimi efterskolerput aammalu nunani allani ilinniarlutik. Apeqqutit immaqa imaassinnaasut tusallattaakkagut tassaapput meeraq angerlartiinnarallassanerlugu, toqqissisimanngiffimmiup nalaani angajoqqaatut, eqqarsaatit taamaattut takkussinnaanerit naatsorsuutigivarput, oqaatigerusupparpullu Naalakkersuisuni. Pingaaruteqarpoq pissutsit ima innerani sapinngisamik sumiiffimmi unittooqqunagit meerartagut ilinniakkanillu ingerlatsitsisut kikkulluunniit unittooqqunagit ingerlaannaqqullugit. Allatigut nukittorsaanerit ingerlatissavagut. Ernumanerup aqulissanngilaatigut. Aamma ernumaneq aallaavigalugu aalajangiigasuarnerit ingerlatissanngilagut. Taamaammat ilinniagaqartuuguit ilinniagaqarfinni periusissat toqqissisaatit oqaloqatigiinnerillu suliarivagut, taamaalilluta inuiaqatigiinni ingerlanerput unittooqqunagu. Nalunngilarput ajornarsinnaasoq, nalunngilarput aamma angajoqqaatut toqqissisimanerpaasartugut meeqqagut eqqatsinniikkaangata. Kisianni piffissami uani nukittusariaqarpugut, eqqarsarluartariaqarpugut, toqqissisimasumillu ingerlatsisariaqarluta. Taamaattumik nukittorsaanissarput ilinniarfinnut ingerlavoq. Nukiit annertunerusut suli atussagigut ingerlapparput. Kissaatigalutigu ilinniartorpassuit inuusuttuninngaanniit angajullernut aammalu inersimasunut ingerlatiinnarnissaa kissaatigalugu. Ajornerpaarpaaffimmi pisoqartoqassagaluarpat aamma piareersaatit ingerlapput. Taamaattumik ernumangeqquseqaagut, ernumannginnissarput Naalakkersuisunut suliarivarput. Pisoqassagaluarpat kissaatiginngilluinnakkatsinnik piareersarsimaffigivagut aamma nunatta avataani kalaallit illui piareersaqqissaaqqapput assigiiaamik qanoq iliortoqarnissaanik piareersimallutik. Upalugaarsimanissaq eqqarsaatigalugu toqqissilluta ingerlanissarput suliarivarput. Ilungersoqaagut, ilungersuanartumiippugut, kisianni aamma ataatsimoorneq nukissamik tunisisarmat, ataatsimuullattaanerit akerliussutsimillu takutitsinerit, Naalakkersuisuni nukerujorujorujussuarmik tunisinerat oqaatigisinnaavara. Taamatut oqareerlunga oqarsinnaavunga ulluni makkunani pilersaarusiuleruttorpugut ulapaarfitsinni eqqaamagatsigit nunaqqatigut sineriak sapinngisamik tamaat sukkanerpaamik tikinnissaa suliareruttorparput. Taamaattumik naatsorsuutigissuarsi sinerissami Naalakkersuisut takussaajumaartut siaarluta suliassat assigiinngitsut suliariumaarpagut. Aammalu oqaatigissuara ugguuna tusagassiutitigut immaqa nuereeraluartoq. Naalakkersuisut siulittaasua aallaqqikkallarpoq nunatta avataanut kissaatigalugu angusassaq pitsaanerpaaq ikinngutitsinnut, ilitsinnut, illersortitsinnullu qanimut attaveqarnissaq. Taamaammat nukigut tamaasa atorlugit toqqissisimanissarput suliaraarput. Ilungersorpugut aamma ilungersoqataanersi malugivarput, ernumanersi paasivarput, taamaattumillu toqqissisimanissaq tamakkiisumik aqqutissiuunnissaa suliarivarput. Taakkuupput uanninngaanniit oqaatigiumasakka. Nivi, qujanaq. Immaqa ilassutigilaarlugu peqqinnissaqarfiup siammasissumik nunatsinni pulaffigilaassagikkit upalugaarsimanissamut aamma periutsinni assigiinngitsunik piareersimatitaqareermata. Kingullertigullu aamma tusaanga, taanna toqqissiviilliornermi sutigut tamatigut naatsorsuutigineqarsinnaammat. Aamma pisariaqartitsineq aallaavigalugu Naalakkersuisut malinnaammata. Taamaattumik immikkut ittumik suli pisariaqartitsineq annertunerulissagaluarpat aamma piareersimalluta annertusarnissaanut annikilleqqinnissaanullu. Kisianni tassa tusaanga atorluaqqunaqaaq, pinngortinneqarnikuuvoq aalaakaasumik saaffigineqarsinnaasutut ilinniarluarsimasunillu oqaloqateqarnissamut tapertaasussatut inuiaqatigiinni. Taava apeqqutinut saassinnaalissaagut. Maani najuuttuni apeqqutissaqartoqaruni tulleriiaarumaarpugut. Tusaanngamut immaqa aperiguma, tarnikkut ilungersortoqarneranik takussutissat suut ilisimavisigit? Inuiaqatigiinni malinnaaqqissaarpugut, ilinniarfinni assigiinngitsunilu meeqqat aamma pissusilersuutaannut apeqqusersuineranullu malinnaanerput ingerlapparput. Taamaammat massakkut soorlu Tusaanngami inunnik amerlanernik suli inissiisoqarpoq piareersarneq aallaavigalugu. Kisianni angerlarsimaffinni pisut kisitsisinngortissaarlugit Naalakkersuisuninngaanniit ilisimanngilagut qanoq amerlatigisut isumakuluuteqarpat, qanorlu amerlatigisut eqqissisimappat, ila taakku kisitsisit piginngilagut, kisianni malinnaaffigeqqissaarparput saaffiginnittut amerlassusaat aallaavigalugit inunnik piginnaasalinnik piareersimatitseqqissaarluta ilasinissatsinnut. Taamaammat aporfiussanngilaq attaveqarniartunut aporfiussanngilaq nukissaalatsitsineq pisortaninngaanniit. Tamatta ikioqatigeeqqissaarpugut kommunillu uani pisumi. Ja. Aana aamma DR-imiit apeqquteqarniarpoq. Cecilie fra Danmarks Radio. Må jeg få lov at stille et enkelt spørgsmål på dansk? Hvad har I af indikationer på, at der er en øget stress i befolkningen, som det er nu? Kalaallisut akissuunga. Massakkumut kisitsisaateqanngilagut, taamaattorli tusaannga tassa innuttaasunut tamanut saaffigineqarsinnaasoq takusinnaavarput atorluarneqartoq. Taassuma saniatigut aamma saqqummiininni tikkuarpara innuttaasut peqqissusaanik misissuisartut. Massakkut tapitaliullugu una immikkut ittumik aamma tarnikkut qanoq nanertisimasinnaanissarput piffissami matumani aamma misissorneqaleruttortoq. Taassumalu kisitsisaai misissuineralu suli aallartilluni naammassineqanngimmat oqaatigiuminaappoq. Taamaattorli Naalakkersuisuni eqqumaffigivarput malinnaavigillugulu piffissami kingullertigut pisumi innuttaasut ilaatigut taama attaveqaqatigiittarfianni ernumassuteqarlutik oqariartornerat. Taamaattumik una aamma ullumikkut maaniittugut saaffissat ilaatigut saqqummiullugit kisianni puigoqqunagu ulluinnarni ileqqutsineq attassineq tassaammat aamma tarnikkut nukittutitsisinnaasartut. Taakkulu aamma puigoqqunagit, nunatsinni pikkoriffippassuagut, ileqqugut, pinngortitarput tamakkua atornissaat eqqaamaqqullugu suli attanneqarnissaat. Aammalu nipilersugannguamik appisimaartitsilluta nunatsinni nipilersornikkut ataatsimoorneq annertoorujussuaq pilersittaratsigu. Taamaattumik neriuppugut aamma tamakkua eqqaamaneqassasut iluaqutissatut. Yes. Taamaalilluta allanik apeqquteqartinneq nappaateqanngimmat ullumikkut Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinera naammassinialissavarput. Qujanarujussuaq maannajuuttunut aammalu ilissi isiginnaartut sinerissatsinniittut tusarnaartullu. Ullormut qujanaq, immissinnut paarilluarisi.